Rhywbeth fi'n newydd ysgu nawr, un o fans mwyaf Boyzone, Rhodri Williams. Dwi'n licio, dim byd yn bod yn ni, dwi'n licio Boyzone. A dwi wedi cwrdd ar hwn yn cwpl o weithiau, ond ar ddechrau Marathon Llundain. Achos ges i'r fraint o ddechrau gyda'r bobl pwysig. So ni'n mynd, ddim yn un bach yw e? OK, felly ti'n fan o Boyzone. Ond ni sôn amdano ti nawr. Ti'n mwyn ffilm y cyfnewid, yn dweud yn fydda? Do, gyda ni lot o hwyl yn mynd rownd Cymru. Mae'r system yn gweithio, achos mae bobl eisiau cael gwared o stwff sydd yn tŷ, dyn nhw'n mynd i ddefnyddio ragor i gael rhywbeth bach yn ei lefe. Heb ofro gwario arian. OK, ni'n gweld y paratoadeg a ti nawr. Oedd yna bethau odd yna? Ddim yn sôn am Mari Lyfgrin nawr, oedd pethau odd. Wel, oedd Mari wedi odd. Na, Mari, lyflu. Oedd hi'n hyfryd i weithio gyda Mari. A dyna'r cerdio chi'n gael. A ys dim gwerth ariannol iddo fe. Felly tasen ni'n dod â hwn i gyfnewid, fydden ni'n rhoi hwn a fydden ni'n cael cerdyn cyfnewid a fydden ni'n gallu i gyfnewid e am rhywbeth arall. Dath rhywun mewn ar ryw ddol blastig heb freichiau. Dwi'n meddwl bod hwnna... Ond beth o'n i'n syni, oedd bobl yn dod â pethau, oedd yn newydd sbon. Dath merch o Lanelli mewn ar par o sgidiau, trendi yma. O'n i eisiau nhw bach yn fach i fi. Be heels o'n nhw? Nage, fel rhywbeth tebyg i rein. Ond nid rein o'n nhw, reit? A nes i ofyn i fe, o'n nhw'n y bocs o'n newydd sbon, wedi si... Pan mae'r un yn newid sbon, pan ti'n dod i gyfnewid yna? Wel, brynes i nhw i'n nghariad i, a wedi'n dybus i'r cariad. A o'n i'n meddwl, wel, oedd hi'n las i'n mynd nhw'n y siop, felly dath i nhw i gyfnewid. Oce, chwarae teg. Fel na mae'n gweithio? Sôn am Mari, ni'n gweld Mari wrth i'r fanna. Ydy Mari mynd ad yn erfed i? Maen nhw'n newydd ofyn i weid yna, dim fi sy'n gofyn yna. Wel, na, ti'n gwybod beth? Dwi'n licio roi cwtch i bobl, ti'n gwybod? A to cyntaf i fi weld Mari, Mari, ti'n rhaid wedi... Sy'n mynd yn ti? A wedi dwi'n mynd licio cael cwtch, ond ar ôl gweithio gyda Mari am gyfer, dwi'n cael rhyw fath o cwtch nawr. A mae di dynwared ti fe mewn, di? O, mae di trio, a dwi'n dynwared hi hefyd, achos mae hi'n dod o'r gogledd. Oce, newn ni weld eich dynwarediadau chi. Helo! Helo! A chroeso, helo! Helo! Oce, oedd hwnna'n iawn, dod? Helo! Nago! Helo! Iawn, fel newn ni weld Mari yn dynwared di nawr. Sŵt i chi croeso i'r cyfnewid! Ie, mae hwnna'n iawn. Oce, te. Mari Lyfgrin ar raglen wrthos nesaf, fi'n meddwl. Oedd hi ddim eisiau dod wrthos hyn, achos bod ni'n gwybod bod ni. Osgoi ti'n meddwl, e. Ond chi wedi gweld pob math o bethau fan'na nes i sôn? Do, pob math, unrhyw beth odd? Ffrog briodas, o'n ni? Ffrog briodas, dath rhywun mewn, dwi'n mynd siŵr beth oedd wedi digwydd fyna. Ond na, oedd y fenyw wedi bod yn cynllunio nhw, oedd rhywbeth yn sbar. A beth dath hi mewn ar ffrog, achos oedd hi'n meddwl fydde bobl â diddordeb mewn defnyddio'r defnydd i wneud pethau gwahanol. Ailgylchu, ti'n gweld? Ac fe ath y ffrog. Ond oedd rhywun eisiau defnyddio, ddim i rhywun oedd yn mynd i briodi, ond rhywun oedd eisiau defnyddio'r defnydd, achos oedd y defnydd yn ddrud ac yn... Maen nhw'n gweithio bod ti'n cael lot fawr o sylw gan y merched hun, falle. O, dyn nhw? Na, maen nhw'n chwilwyr nhw'n gweithio. Wel, dwi'n cael lot o sport. Gyda'r rhai o'r merched hun. Ie, maen nhw'n fans o'n ti, ydyn nhw? Dwi'n gwybod os yn ffat, ni'n dod mlaen yn dda. Yn cael cwbl o idefau bach eitha diddorol. Maen nhw'n gweud bod nhw'n rhoi lot fawr o sylw i ti yn y nodiadau yma, ond ydyn nhw? Ie, ydyn. Rhaid o'r sôn o gyfnewid, nes ti drio cyfnewid boots cowboy. Reina fanna sydd â ti. Drych ar ein, rhaid? Nawr, beth sy'n bod ar ein? Right, drych mae'r tocyn cyfnewid dal i fod yn gweilod. Ti a Mari'n gofod cyfnewid pethau, ie? Oedd neb eisiau mynd â nhw. Driodd rhywun yng nghlwb rygbi Llangefni, ond oedd ei trad nhw bach yn rhy fawr, achos dim yn trad bach sydd na fi. A maen nhw na? Fanna? Drycha. Fanna, ni'n neud rhaglen i S4C yn reidio Harley o Phoenix, Arizona i'r Grand Canyon. Neis i roi. Drycha, a dyna'r sgidiau, da nhw fanna. Harley, soft tail, heritage classic. Neis. Beicio ar y llawr gael, wrth gwrs. Wel, wrth gwrs. Ond drych ar hwnna. Dwi'n edrych yn o reit fanna, dwi'n Ti'n edrych yn cool. Nath Lenny sôn bod ti'n edrych yn o'r Wild Hogs o'r ffilm. Wild Hogs? Ie. Dwi'n licio'r sgrin sy'n eich i fan hyn. Alla i gyfnewid y sgidiau yma. I'll give it a screen. Na? Na? Na. Ydyn ni angen y sgrin? Beth yw'n maint y draed di? 7. 7? 7, ie. Tryn ymlaen nawr. Dyma. Rwy'n ymlaen. Eisiau gweld? Dwi'n ymlaen nawr. Ydym amser dyn ni. Byddai'n gwisgo nhw'n reit am nesaf. Mae wedi gweud na. Sôn am be arall. Mae'n ein y gwerth 400 pint mae'n gweithio. 400 oedd o leri nes i dalu amdano nhw nôl yn 1989. Okay. A dych chi'n mynd wedi para'n dda.
Sôn am America fan'na, nes ti fyw yn America am chydig, do? Do, fi sy'n byw na am flwyddyn, fi sy'n sgio am flwyddyn. Chwarae pêl-dro, chwarae rygbi. Chwarae rygbi yn wreiddiol dros yr haf. Achos dyna pryd maen nhw'n chwarae, achos dwi'n ffili chwarae yn Colorado yn ystod y geia, achos mae'n bwrw eira. Felly ni chwarae dros yr haf, a wedyn si sgio yn ystod y geia. Bywyd yn anodd, bywyd yn anodd. Sôn am fywyd yn anodd, ti'n mynd i fod yn gweithio yn Cwpan y Byd? Cwpan y Byd yn gweithio ar gyfer rhwydwaith yn y dwyrain canol, a felly fyddai mas fanna pan fydd hi'n dwym iawn a fydd rhai o'r bobl yn Ne Affrica wrth gwrs. Felly fyddai mas yn y dwyrain canol am fus. So byddai'n gweithio gyda bobl fel Trevor Francis, Terry Venables, Frank Stapleton, rhai o'n arwyr i, a felly mae'n hyfryd. Dwi'n licio gweithio yn y busnes na, i weithio gyda'r bobl o'n i arfer gweld nhw'n chwarae. Ti'n ffrindiau gyda lot o rheolwyr fynd dweud? Harry Redknapp? Harry Redknapp, fod chwarae, mae'n campwriaeth golf gyda fe dydd Mawrth, Alan Kirbishley a bobl felly. Ond nes i gwrdd â nhw spel nôl pan ni'n gweithio i gwmni bach live TV yn 95 yn Llundain. Ond yr unig bobl ni'n gallu cael ar y raglen oedd Alan Kirbishley a Harry Redknapp oedd yn rheoli West Ham ar y pryd. Oedd neb arall yn fodlon teithio i Canary Wharf yn Llundain, a felly dys i'n abod nhw fanna. Ond... bywyd arall. Wel, dys i'n abod y bobl, ond dwi'n licio yn abod y gang na. Right, oce. Dwi'n licio. Mwy gan Ond dwi'n licio yn abod ti i fi. Waw, mae'n gwrdd peth ewn. Mwy gan Rhodri Williams. Ni ffindiau ar Facebook, ydyn? Facebook, odyn? Stop nawr. Sorry.